Si je cesse de penser à lui, se répète la mère, si je cesse d'être avec lui en pensée tout au long de son voyage, le fils disparaîtra. Sur les tâches quotidiennes, elle se penche en silence. Le visage du fils s'imprime dans l'assiette qu'elle lave, au fond du seau, sur la surface troublée de l'eau savonneuse. En veille, l'écran du téléphone affiche la photo du fils quand elle le touche. Il s'est retourné une dernière fois au seuil du chemin qui l'emmène loin d'elle. Elle a vu l'empreinte de ses baskets s'effacer sous la paume du vent, a posé ses yeux sur le vide bleu entre les deux maisons à l'angle. Depuis, elle tisse le fil qui s'allonge alors que le fils s'éloigne sur ce chemin dangereux du voyage qu'ils font tous. Si je cesse de penser au fils, même une seconde, une poule crie, la nuit secoue l'arbre, la voisine appelle, c'est si fragile l'attention, ça file comme le lézard lève la patte et s'efface du mur. La bénédiction n'y suffira pas. Si je l'oublie, le fil se casse, le fils se noie. Se dessine sur le drap qu'elle étend dans la cour le visage du fils qui n'est plus celui plein, souriant de la photo du téléphone. Maigre mais vivant, elle voit le corps du fils rescapé du désert, parce que pas une seconde elle n'a cessé de penser à lui, jours et nuits. Si bien qu'elle a repris le fils dans son corps à elle, quelquefois elle le sent bouger dans son vieux ventre qui n'enfantera plus. Elle l'a repris dans la sécurité de ses entrailles de mère, lourd, remuant, le fils grandit tant et tant jusqu'au jour du départ. Si je l'avais moins nourri, il serait resté petit, je n'aurais pas à le porter en moi pesant, bien bâti, presque un homme. Le fils, elle le voit rescapé du désert, les pieds au bord de la mer, dont l'autre rive encombrée de brume se dérobe à la vue. Si je retiens mes larmes, pense la mère qui n'a pas pleuré depuis le départ du fils. Si je garde toutes les larmes en mon corps baignant celui replié du fils trop grandi, la mer s'asséchera. C'est vrai, elle le voit sur l'écran du drap mouillé. Devant le fils, la mer se retire, non pas se fend, s'écarte comme dans l'histoire du livre. La mer recule. Les flots se tarissent, laissant paraître ce qu'on ne voit pas sous la surface miroitante des eaux. Le fils avance au sec sur le fond dur de la mer. Subsistent quelques flaques où clapotent des poissons fins à la gueule rougeâtre. La mer retient les eaux de la mer qui ne lui prendra pas son fils. Le fils marche sans s'arrêter aux épaves de bateaux, aux ossements couverts d'une légère couche de sel qui chatoie avec les coquillages, sous le ciel d'acier blanc. Fils, regarde droit devant, murmure la mère. Tiens tes yeux fixés sur l'autre rive qui se rapproche, oui, malgré les brouillards épais du nord qui la dissimulent. Ne te retourne pas, ne porte pas le regard vers les ombres enjôleuses, n'écoute pas les voix trompeuses des sirènes. Je t'ai si souvent mise en garde, mais m'as-tu seulement entendu? Immobile, les bras ballants devant la lessive qui sèche, la mère regarde le dos du fils s'éloigner sur le drap. Bientôt il abordera l'autre rive. Il découvrira ce que cachent les brumes, ce que c'est que la fin du voyage. Si je cesse de penser à lui, ne serait-ce qu'une seule seconde, le fils disparaîtra, songe la mère en touchant sur l'écran du téléphone le sourire figé du fils. Et j'oublierai sa voix.